Morning everyone, good morning. तो आज का हमारा ब्रेकफास्ट क्या है, मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। देखो, गर्मा गर्म सेवाई और रोटी, ये है हम लोग का आज का ब्रेकफास्ट। Thentwrwi chana muchungmani, thentwrwi mwkhwi tabuk thentwrwi buphang tola se ma thangra nai nainai di thentwrwi de mano. Tabuk to hasing khamani season hai de mano chwng khe hasing khao no tei norok khe tamo hwn thentwrwi hasing khajak pok tongjak no ta. Tabuk thangnai thentwrwi chana bai chwrai rokno dol naigra nai kisa. Himdi thentwrwi chalainai thalainai. Thentwrwi ya tongnai siro. Tamswk hasing cha thwngkha ba nwng. Tabuk khe ang se hasing cha thwngsinai chwrai rok baksa. Ei, hai da, hai da, eng uri kha. Himdi thentwrwi chana thangya diba? Ha? Chana thangya da thentwrwi? Tam tubrani mas ma khagano. Thangya diba? Thentwrwi khangna phaijak. Tini malik bai riphikjak ses chwng. Oh mayo, kwbangma. Molai bari bwskango. Thentwrwi khangna phailaimani, thentwrwi sikok hwnjakmang sejang kha tini. Himdi, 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 khardi, khardi, tari khardi. Buka naigena bwswk mankha. झोली भर के ले लिए। Wow, o ma hamya hamya bo tong ta baksa. Abo i khagwi tongo. Tamo hwnwi kharka sala sakla? Teacher hwnwi sakana? Kharka ta? Tini khe thentwrwi mwkhwi tang sinai thaske. Ei, ma rwngnai mo tini hai se. Oro se jobai thaske hamkuk kha bwla na. O abo khe lai patai ma bai. Oh, molai, wow, koro koro. Hello, bai song, tini hinkhe ang nogo sokpaijak. Kosoi khagwi talangnani hinwi kosoi bari o sokpaijak do. Komla chamani, thentwrwi chamani o pungsukha. Iko kosoi thaijak, hinkhe ang omo kosoi khagwi talangnai tini. Tei tamo bwthai tong naigrana, nongno phunuknai do, chini molai bari rok. Hinkhe tei doniya bari rok kisa misa je tongmani abono rokno ang share khainai ta. Khe norok ani video no chajak tongkhe like khaidi, share khaidi tei subscribe khainani ta pokdi. Buko, buko, nini bari buko biyang? Iko hindi. Ha? Iko bisingo ta doniya rok. Omo da nini molai kwbangma. Iyo omo da phantok chara ma. Aro twi lugono phari, ang khe habai di. Phai di. Hindi. Doniya bari rok budi naithotok khe kawan kwkhrang khe. Bisi bura rok bebak ya khotao, room budi tong khe, tong tong. Bini doina bari na hadi. Bini nugi de bini. Oh my, oh, tam tam tong jabra mangsi kwbangma bwla. Sampui de yang tong kha jang somoi maya ba. Ga tong thong ama. Omo khe phantok kaijak, iko yang line khe kaijak ta. Khe omo khe to molai bari. Gangla bari ya. Koron da nwng chara rohornai ano? Do phui di ako. Koi buphang tong tak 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 phui di. Ano da? 10ta buphang rohor khe nungo. Kwrak ma da buphang? Kwrak ya. Abo ha kwrak da. Tao se twi lu, hwnkhe kosom kosom tai bo norom kha ta. Twi lu kha hwnkhe abo wngna na. Ha kwrwi hwnkhe ta thangno ba ma. Thango. Twi swkang tola o di miski tongno oro. Miski kwrwi. Oro ni choi chalang de kisa. Nangya aro musuk khinai tongo abo haino rutugwi. A bwtwi no swkang lukhlai di twi bai galogwi. Muski bwtwi, ani mo bebak muski bwtwi swkang rwi kaio. Mo thwiya, waising kwthang kwthang ma tongo. Tin buphang oro. Char. Noi 10, 10 kajak. O buphang kotor kaisa risi rama yo mo. Moda. 11 12, 11 12 kakhna 10, 11 12. Thangkhe ba thangkha thangkhe. Thango, hachal ma phak phak khe jasa khe. Hakor. Hwnkhe phantok chara rok phoi bai kha, doniya pat bwsa bo nakha, mane doniya ta aswk torya kho hwnkhe abo bo bwsa bwsa nakha hwnkhe tabuk hwnkhe ang thangsinai. Tini sarigo thangkha hwnkhe no phantok chara no kai rinai ang. Thara thangno thangya saimaya bwthai de machano machaya saimaya hai phano kai to rinai. Khe thangrana do somoi bo aswk kwrwi. Ani bojongni simi naisingmani gari phara phaina mani borok thok dawi phainani lermani lermani ha. Call khaimani bo busy mangsi hinwi sao bini do. Busy man. Nono call khaimani tam bagwi busy hinwi sa hwno aswk. Eh? Busy mangsi hinwi sabla sa nono call khaimani. Wngkha khaliya tei. Mang do kok sa sari tangwi nono call khaimani busy mang sala aswk. Ha? Nono bwswk naisingkha se. Naisingmang naisingmang pura le laisoka. Mayo khwiya hwnwi ang mai mui chaliya. Haino. Jin naisingwi phaimai sigo driver se driver kwmajak tong. Tabuk chwng tini ma thang glaka. Aki kwtal khe. Kanya kuinu berai thang. Bahai sa hamjwk kwtal manmani nana. Tam bahai tongthogwi ma tongla. Wah. Ekdom tabuk ba santi khe tongma kha ta. Tabuk santi te. Tabuk kai pai kha, tabuk tamni chinta wngnai, suk kwtal phainani chinta wngnai he da. Suk rok, suk tabuk ya belai ha, hai se tongo, bam. Na. Tabuk. Hai se. Te masa bai se pale yang. Jalang tongo nung naituk ti ba. Abo te masa tor kha. Thong gari chalok khe le kubui ni busy mang tongnai hai se bono ang tei saliya. Ang bai masa kha bai. Ang mai saliya je phainai milok mui borok bai chamani tei saliya. Thanglai se nai tini khe. Tabuk khe. Tabuk hwnkhe ani tei kaisa nogo sok paikha. Iko phantok chara tuphaimani. Tabuk kainai. Omo hwnkhe iko naidi. Tini alu pom ri rwbaikha tabuk. Kuchuk kuchuk khe ha kuchuk kuchuk khe pom ri rwbaikha. Naithok naithok wngwi tongbaikha. Omo tini nokni ama phantok chara rohormani. Omo tabuk kainai ta ang. Jaga nai tongo bo jaga kaima chana hwnwi. Yang tongmi kiting kaijak mang se bo side side da kai rwmani chana. Tabuk khe phantok kailai tongo chwng. Ang rok twi sinai chabo chaya ro. Kwrak ma. Tei kaisa rohor lang kaisa kainai. Tabuk hwnkhe ani yakni hoite kaijaknai mo. Video khaite tei kaimani bai kisa kosto wngo ta. Tabuk kisa twi lunai.